Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, saib kuv hu plig na, saib kuv mus hu dab laug tus me nyuam ab maiv plig na. Tsis txawj hu plig thiab tab sis lam hu, tsis muaj neeg hu ces yus lam hu na. Tsis nqa txiab neeb tsis xuas nrov na, xuas txwm kuam no hu na, txwm kuam no mus hu na. Nej ho Hnub no mus zoo hnub, hmo no mus zoo nyoog, hnub no kuj yog hnub dawb, hmo no kuj yog lawv hmo zoo. Muaj nkauj qaib txiv nraug laus nkauj paj xyab nraug paj mus qe tau nyob ntawm rooj tog. Kuv hu no kuv tsis hu khawv yeej tes khawv ywg, tsis hu plawv mus hu ntug, tsis hu txaiv mus hu lus, tsis hu cov txhiaj tsis hu pem hwv, kuv tsis hu vij nab mus vij qav, kuv tsis hu dab mus hu tsov, kuv tsis hu khawv yeej tes khawv ywg, tsis hu dab mus hu tsov. Kuv hu no ces kuv yuav tsuas hu, kuv yuav tsuas hu me ab Maiv Nyiam no nws ib tug neeg muaj peb tus plig xya tus duav, muaj ib tug seev li yees qaug li dab, poob nroog rau lub lav mob, seev yees mus rau lub lav ntsaj lawm los. Kuv hu ces cia li sawv tsees los, yaj kuav ces mus nrog txhawb yeeb kuav nrog tsab, yaj kuav nyom ntsuj duab sawv tsees los rau saum txaj, yeeb kuav nyom ntsuj plig sawv tsees los rau saum tshawb, rais leej los nrog txiv, los nrog niam kuj nrog txiv, los tau kwv kuj tau tij ces cia li sawv tsees los, tsis saum kuj tsis seev, muaj tus ntsuj duab seev li yees qaug li dab, poob nroog mus rau rhawv dej kub mus ntxuav tes ntxuav muag, muaj tus ntsuj seev li yees qaug li dab, mus rau kav hloov zaj kev hloov zog, chaw pauj dab kev mus pauj qhua, kev kab no nyuj kev mus no neeg lawm los. Kuv hu ces me Maiv no cia li sawv tsees los, los tau kwv kuj tau tij, los tau niam kuj tau txiv ces cia li sawv tsees los. Muaj zoo niam ntsia nkauj qaib txiv nraug laus nyob ntawm rooj tog, muaj zoo txiv ntsia nkauj paj xyab nraug paj mus, nkauj qaib txiv nraug laus nyob ntawm ntsa huv lawm ces cia li sawv tsees los, los tau niam kuj tau txiv, tau txaj kuj tau chaw, tau kwv kuj tau tij ces cia li sawv tsees los. Tsis saum kuj tsis seev, muaj tus ntsuj seev li yees qaug li dab, seev yees mus rau tawv rooj, seev yees mus tawv ntsa, seev yees mus rau luag chaw qhau tsiaj kuj qhau txhuv lawm los. Kuv hu ces cia li sawv tsees los, nkauj paj xyab nraug paj mus ncho li tsawv mus qhia kab, nkauj paj xyab nraug paj mus ncho li los mus qhia kev. Ces me ntsuj duab cia rais leej los rau hauv vaj, rais leej rau hauv tsev, rais leej los mus nrog niam kuj nrog txiv, los nrog kwv kuj nrog tij ces cia li sawv tsees los. Tsis saum kuj tsis seev, muaj tus ntsuj seev yees qaug li dab mus rau lub ciaj hleb ruj ciaj ntxa lawm los. Kuv hu ces cia li sawv tsees los, muaj ib tug ntsuj duab ntsuj plig seev yees qaug li deb, seev yees mus rau nruab zoov kuj nruab tsuag poob, seev li yees mus rau kab ceeb kuj kev ntshai lawm los. Kuv hu ces cia li sawv tsees los. Ib tsoom phooj tsoom ywg na, kuv kuj tsis tau txawj hu plig thiab kuj tsis tau paub hu plig thiab, kuv kuj xav paub kev hu plig kom ntau tshaj no thiab es kuv yuav thov nug ib los, yog tias muaj tej laus twg leej twg ho txawj no los kuj muaj txuj dab tsi los kuj ho tham tham qhia rau peb thiab kuj ho qhia peb hu plig thiab na. Vim rau qhov tias ib qho kev hu plig no ib qho tseem ceeb nyob rau hauv peb lub neej nyob li ntawm peb cov uas coj hiv khoom Hmoob no na yom, peb cov neeg tsis ntseeg Vajtswv no ces peb yuav siv kev hu plig no mus tas li no na. Ces rau qhov tias yog tias poob plig lawm tej yog kiam plig, plig tau poob tej no ces yuav tau hu plig xwb thiaj zoo thiab no yom. Peb ua neeg nyob mas yeej ntseeg tau tias muaj plig tiag tiag no na. Rau qhov tias thaum hais lo lus tias muaj plig no no los peb muaj mob tej ces tej zaum tias poob plig no ces hu plig tas peb kuj twb zoo thiab no mas. Ces peb yeej ntseeg tau hais tias muaj plig no no mas ces kuj xav thov nej leej twg paub los kuj ho qhia kuv thiab na. Ces ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej tsis tau hu dua plig thiab kuv yeej tsis paub dab tsi tab sis kuv xav tau ntawm kuv tus kheej tawm los tias peb ua ib tug neeg nyob no kuv yuav los piav me ntsis txog ntawm qhov uas peb ua neeg nyob no kuv kuj paub tsis tau txog thiab. Ib tsoom laus txhua leej txhua tus cov niam neeb txiv yaig cov niam plig txiv plig uas txawj hu plig na, nej ho zam lub txim pub kuv thiab. Ntawm kuv tus kheej kuv kuj tsis tau paub dab tsi thiab sis kuv los piav ib qho me me ntawm peb ua neeg nyob. Kuv yuav los hais txog ntawm peb txoj kev uas peb ib tug neeg no na yom, es nws muaj tsawg tus plig no na yom. Ces kuv yuav los hais txog li ntawd yom. Ntawm nej tus kheej mas ib txhia lawv kuj hais 32 tug, 32 tug plig tab sis mas kuv ces kuv yeej tsis paub plig ntau ntau na. Kuv tsuas paub tias muaj xya tus duab thiab peb tug plig xwb no na. Vim tau hais tias muaj xya tus duab, xya tus duab no ces kuv muab hnav raws li peb lub taub hau uas cov qhov ncauj qhov ntswg qhov muag no na. Tej ntawd ces nws to yog xya lub ces nws yuav tsum yog uas xya tus duab xwb no na. Nws muaj ob lub qhov ntswg, ob lub qhov muag, ib lub qhov ncauj, ob lub qhov pob ntseg no na yom. Ces nws muab laij los ces nws yog raug yog xya lub, ces nws yog xya tus duab los mus kav cov ntawd. Cov duab ntawd mas nws tsuas kav rau qhov koj hnov lus thiab nws los mus roos koj, rau koj pom kev koj hnov tsw thiab koj lub qhov ncauj tham lus thiab no mas. Ces thiaj tias kuv tsuas paub tias cov duab ces xya tus duab ces nws tsuas kav tau qhov ntawd ces nws kav sau ces txhais tau tias nws twb ua ib lub kaum tooj kaum hlau los yog nws twb ua tau ib lub kaum roos nej lawm thiab. Nag tuaj los tsis ntub, tshav tuaj los tsis kub lawm thiab no na. Ho nyob sab hauv piav rau sab ntawm ntsuj plig ces kuv tsuas paub hais tias muaj peb tug xwb no na. Vim rau qhov tias kuv tau paub tias peb tug no los thaum peb ua neej nyob peb puv 120 xyoo na yom. Ces peb ib tug plig no ces nws yuav mus thawj ua tib neeg Hmoob no na. Ho muaj ib tug ces yog thaum peb puv 120 xyoo ces ib tug no ces nws mus thawj ua kab npauj pom kab xib xi tej ntawd as no na yom. Mus thawj ua kab ua ntsaum, thawj ua kab ua ntsaum ua ub ua no puas yog mus thawj ua tsiaj ua txhu no yom. Ho muaj ib tug mas nws thawj ua tib neeg os, peb ua neeg nyob mas nco ntsoov ib tug mas nws ua tib neeg lawm. Ho muaj ib tug no ces nws mus zov cev plhaub mag os, lub cev nqaij lwj nws ua li lawv hais uas nws ua dab toj ntxas no mas. Tus ntawd ces tus uas los nrhiav nrhiav sawv daws noj ib tus ntawd mas tod hais li ntawd los koj tso plig tag lawm los yeej tus ntawd yeej tseem los nrhiav koj noj, ces koj muaj noj muaj haus ces koj yuav tau hu tus ntawd tas li tas li no na. Kuv tsuas paub li ntawd xwb, kuv lam muab tham me no rau hauv YouTube, Facebook no rau txhua leej txhua tus, ib tsoom laus txhua leej txhua tus nej hnov los nej kuj lam pab mloog mloog seb puas yog li kuv hais thiab. Cov plig no ces peb tug plig no ces txhais tau tias nws ua cov ntsa tsev thaiv koj no na. Txhais tau tias nws ua ntsa tsev xov koj kom cua tuaj xob raug thiab no na. Cua tshuab los lub tsev no nws ho xob vau thiab no na, ces nws ua cov ntsa los tiv cov cua kom xob raug rau koj lub tsev no na. Cov plig mas nws kav rau saud hauv, ho cov duab no mas nws kav rau saud lawm os. Cov plig no mas nws kav rau sab hauv lawm no, nyob rau sab hauv lawm. Ho cov duab no mas nws kav rau sab nraud saum yus lub taub hau lawm, kav rau yav txij lub caj dab rau yav saud lawm. Ho cov plig no ces kav thiab nres rau sab hauv kom yus lub cev no nws xob vau thiab ho xob raug plaub raug ntug thiab xob ua li peb dag mus qhov twg los kom mus dawb thiab los zoo thiab. Yog koj tus plig nyob zov koj tsev mas koj mus ub no tsis tshua lam tshav ub tshav no, tsis tshua lam muaj mob. Yog koj tus plig tsis nyob tsev mas koj mus ub mus no mas koj muaj ntsis tshav ub tshav no thiab no na. Es kuv lam muab tham me ntsis no xwb, thov nej zam lub txim pub kuv thiab na. Thaum kawg no thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo.